Maka neupat kalon bak spanduk ngon bak baliho tulisan gét-gét that neukalon visi dan misi lagak-lagak that. Dan tujuan untuk peugöt Aceh beumartabat, beunyaman, beuaman, beucam-macam. Na nyang rencana peugisa Aceh lagèe thon lom. Lagèe jameun lom, beumeuteun lom. Nah, peugisa lagèe thon, na rencana peugöt lagèe beumeuteun, na rencana peugöt Aceh lagèe awai. Nyang mereka ka visi dan misi gét-gét that, maka malam nyoe ngon beureukat taperingati Maulid dalam Allah Taala sama-sama. Nyoe sama-sama tapeulakèe bak Allah, ya Allah, neubi ukeue nyoe peumeunang mandum. Bukan. Nyoe lôn kalon dakwah lôn kan nyoe ka gura, lôn kalon ureueng ba nyoe kan jak bumi bak pasar malam. Nah, nyoe buka. Droeneuh mi nyang na ba nyoe mi, aneuk droeneuh maséng-maséng neupeuseunang siat. Cara peuseunang nyoe pulang bak droeneuh, peuseunang, peuseunang. Peuseunang beutôi, beutôi, peuseunang mandi, mandi. Nyoe television, television, peuseunang beutôi, beutôi. Ha? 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 Na teupeu meunan bak jalan? Meunyoe hana teuingat, meunyoe muda, Bukan, ya? Kemudian hadirin yang berbahagia, malam nyoe tanyoe taneuk peugah lom keu ceurita Nabi Muhammad. Sang neupeugah rasa meunyoe tapeugah keu ceurita lahé Nabi, setiap buleuen Maulud cit nyan sabe-sabe geupeugah. Kita ka deungoe ceurita lahé Nabi. Tapi malam nyoe tapeugah keulebihan Nabi Muhammad dan keulebihan geutanyoe geupeugah lé Allah di umat Muhammad. Nah, cit dua macam. Dum na leubeh, leubeh Nabi tanyoe Nabi Muhammad. Keulebihan Nabi Muhammad, indroe Nabi nyang nyoe lakée meu'ah, na nyang nyoe lakée meu'ah lé boh, na nyang leubeh kawan. Nyoe ka lôn peugah meunan jih lôn salah. Nyang mumé bak jih nyoe, nyang mumé leubeh-leubeh nyang 6 buleuen. 6 buleuen 7, ya kan? Ka tuboh nyawa ulama. Nah, artinya jih ka udeb lam kamoe teuma. Nyan watée lôn peugah cerita Nabi, neubeugöt jaroe neumat bak pruet. Bak pruet droe, bak pruet droe teumpat. Neumat bak pruet droe, amanah bak aneuk nyang lam kandungan, neupeugah bak aneuk, "Hai nyan, malam nyoe kah kuba meudakwah. Malam nyoe kah kuba bak pruet. Lahé kah tuboh aneuk, meukapatéh tuboh. Nah, meukameuiman aneuk tuboh." Meunan maksudnya amanah. Nah, bukan ureueng, na fungsi, fungsi. Pakon fungsi, na tom neudeungoe droeneuh ureueng mumé geuyue baca surah Yusuf, na tom neudeungoe. Supaya dilahé aneuk lagèe Nabi Yusuf, lagèe Nabi Yusuf, ya, maka geuyue baca surah Yusuf. Pajan phon ka baca nyoe, mulai phon mumé sampai lahé. Tiep-tiep malam, tiep malam, asai na keuseumpatan, beuseuring baca surah Yusuf, dilahé aneuk lagak Nabi Yusuf. Geutanyong lé ureueng tambon tunong, "Hai Teungku, droeneuh hana lagak?" Maklum salah ayat. Maklum ureueng baca ayat kursi. Ilahukum ilahu wahid, jadi ilahukum wahid. Nah, bukan cit na nyang peungaruh. Maka jih pakon aneuk-aneuk artis lagak-lagak. Karena artis nyan watèe mumé, ikalon artis laén nyang leubeh lagak. Jadi artis-artis Indonesia, ijak u Amerika, ijak u Cina, ijak u Singapura, ijak u India, ikalon artis laén nyang leubeh lagak. Maka peungaroh ilée aneuk jih lagak. Nyang jih nyoe teumumé-mumé beuleu beugon akhlak. Nah, beuleu takalon nyang lagak-lagak. Nyang paih lam kama nyang beuleu foto-foto, foto artis, foto ulama. Takalon nyan tacok hikmah. Talakée bak Allah, ilée aneuk beulagée nyan, tadeungoe watée ulama nyan. Nyan meunan. Jadi pakon aneuk tanyoe hana lagak lam gampông? Nyoe watée mumé kadang-kadang salah, kon bak beuet tajak, kon bak ulama. Watée mumé tajak ulah. Teungoh mumé ulah tajak, tajak ulah. Di Jawa gampông, motor kata, ilahi Nabi kata, darahnya di Chevrolet nomor tamu ulah. Nyoe keuh cerita lahé Nabi, nyoe cerita Nabi, nyoe cerita. Bak saboh watée, Nabi Musa. Na lôn peugah cerita Nabi. Nabi Musa bak saboh watée geujak bak saboh masjid. Nah, bak saboh masjid di Palestina. Masjid nyan nan Masjid Baitul Maqdis. Watée Nabi Musa geujak bak Masjid Baitul Maqdis, Nabi Musa geujak tamong lam masjid. Watée geujak tamong lam masjid, dua geutuek silop. Allah geutegur Nabi Musa, "Musa, buka seudangmu, tuek silop, bék silop-silop lam masjid, leubeh mulia masjid ngon silop." Maka bak watée nyan Nabi Musa geutuek silop. Nyan Nabi Musa. Di Nabi Muhammad watée Isra Mi'raj, silop-silop geuék u langét. Geuék u langét ngon silop, trok geuék bak langét nyang keutujôh. Rupanya bak langét keutujôh na aras. Aras nyan teumpat mulia di langét. Teumpat meusapat ubena malaikat. Rupanya bak watée geuék bak aras, Nabi Muhammad geuteupeue aras nyan teumpat mulia. Maka Nabi Muhammad tanpa dipeurintah geutuek silop. Watée geutuek silop Nabi Muhammad, Allah geutegur Nabi Muhammad, "Muhammad, bék tuek silop. Tuek silop-silop Muhammad. Ilhô aras ngon silop. Pluek aras ngon silop. Karena aras nyan lôn peugöt diyueb tapak gaki gata Muhammad. Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu asya." Dak mungken karena gata Muhammad, sapeue hana lôn peugöt, kheun Allah. Maka Nabi Muhammad silop-silop geutuek aras, geuilhô aras ngon silop. Nyan kadang nyoe leubeh Nabi Muhammad. Maka meunyoe na ureuëng tanyong, "Teungku, jeuet takhauri mulod?" Meunyoe bak lôn payah tamah khauri saboh, jeuet mulod mantong. Payah tatamah khauri saboh, khauri memperingati silop Nabi Muhammad. Nyoe dum leubeh Nabi Muhammad. Aci deungoe lom lôn peugah leubeh Nabi Muhammad. Nabi Adam, nabi pertama geupeugah lé Allah. Nabi leubeh Isa. Meunyoe bahasa kamoe daerah Arab, wahid. Nah, wahid satu artinya, ya. Nyan wahid.